Hi thāda ina kahāngna ram ramli, sihaili maleikhala. Ramli lairik themmeithui jiva hi, makannāmeithui. Mai, longwui vang society vang khikha makannāmana. Ithum shichin yonda khaleina wo. Ava lairik themhaida, chutti la maungmara, school kupailila tuition vāhaora. Youth ot kasāla mazangmara, society wui khikha ot kasālila mazangina. Chieina naoda ana lairik tamkhuila akhava sāla ashiwui sāhaoina. Chieina naramli lairik kathem leiakhava, mayangsanglu, khalattana cruise phungsaklu. Iva lairik kathem mi malung vātngailāka mara khaliva. Atam majikami kharā chi athumwui. Kha, bhai, arui, masot kon ba shi Miss Chungsangla Long. Nashi kathumna horngasakda khaleina ya kahi. Hi, hithāda light khami thāda leida khaleina. Nathum khanukli pamda leibing, mayarnaona mayarnao yangda sāvaira. Chieina, nashi kathumna horngasakda khaleina. Nashiwuili akha khavā taina yangakha, leishilāk kahai, yur sāri jira. Marāphā jiakha thākhala. Ina, okathui aja okathuili rālaga Tangkhul tui eina aming mathāmeithui chi yur sārina. Kayākha khamathā do aming chi. Chieina naoda ngalā khuilaga, naongalāvali yur sāri hora. Mayarnaoli yur phei hop horina. Kashok kazang tongkhana zathaoranu da yur phei hop horiva.